Sempat absen di sesi latihan bebas ketiga, Marc Marquez masih tak terbendung pada sesi latihan bebas keempat MotoGP Aragon 2019. Ia sukses menjadi yang tercepat setelah catatan waktunya tak terkejar Vinales dan Quartararo. Sesi latihan bebas keempat MotoGP Aragon 2019 menjadi latihan bebas terakhir sebelum masuk ke sesi kualifikasi. Para pembalap memanfaatkan sesi ini untuk mencari settingan terbaik pada saat menjalani sesi kualifikasi. Sirkuit yang sudah kering membuat para pembalap langsung menggeber motornya. Terlihat dari catatan waktu yang rata-rata lebih cepat ketimbang saat menjalani sesi latihan bebas ketiga. Pembalap Repsol Honda, Marc Marquez langsung gaspol dengan menjadi yang tercepat di awal sesi latihan bebas keempat. Marc Marquez mencatatkan waktu putaran tercepat dengan 1 menit 48,246 detik. Jelang berakhirnya sesi, Joan Mir terjatuh di tikungan kedua. Tak lama setelahnya, pembalap KTM Pol Espargaro mengalami high side di tikungan ke-8. Pol Espargaro terlihat kesakitan usai terjatuh, bahkan ia harus ditandu oleh petugas medis. Hingga sesi latihan bebas keempat selesai, catatan waktu Marc Marquez tak terkejar para rival sehingga ia berhak atas status pembalap tercepat. Maverick Vinales dan Quartararo sepertinya masih akan menjadi penantang serius Marquez di MotoGP Aragon 2019. Keduanya berturut-turut sukses menempati posisi kedua dan ketiga. Pembalap tercepat di sesi latihan bebas ketiga, Alex Rins, hanya mampu menempati posisi keempat, diikuti Jack Miller yang melengkapi posisi 5 besar. Rekan satu tim Quartararo di Petronas Yamaha SRT, Franco Morbidelli, kembali tampil apik setelah berhasil menempati posisi ke-6. Sementara itu, Valentino Rossi dan Andrea Dovizioso yang masing-masing menempati posisi ke-7 dan ke-8 siap mengintai pembalap di depan dan mengambil keuntungan jika para rival membuat kesalahan. Dua pembalap lain yakni Joan Mir dan Pol Espargaro menjadi pelengkap posisi 10 besar di sesi latihan bebas keempat MotoGP Aragon 2019. Berikut hasil lengkap sesi latihan bebas keempat MotoGP Aragon 2019 yang kembali dikuasai pembalap tuan rumah Marc Marquez. Nah, itu saja update berita MotoGP hari ini. Jangan lupa tonton juga video terbaru dari kami yang ada di sebelah kiri Anda dan video paling banyak ditonton di sebelah kanan Anda. Oke sobat, jika ingin mendapatkan notifikasi berita MotoGP terbaru, silakan tekan tombol subscribe sekarang juga dan jangan lupa nyalakan loncengnya. Sampai jumpa lagi.